Assalamualaikum, balik lagi di channel Bidan Isna, obrolan kesehatan kita semua. Ini aku lagi sama Zian, ini baru balik dari ngurus surat-surat persyaratan untuk case dari pasien aku kemarin yang dirujuk ke rumah sakit. Nah, biasanya aku nggak bawa Zian, tapi karena dianya lagi pilek, dia agak rewel, makanya aku bawa juga. Nah, di video kali ini aku mau berbagi tips gimana caranya mengatasi batuk pilek pada anak. Tips untuk mengatasi batuk pilek pada anak itu yang pertama, beri minum lebih banyak. Apabila bayi mams masih di bawah 6 bulan dan baru menyusu saja, beri lebih banyak ASI. Kemudian apabila bayi mam sudah di atas 6 bulan, artinya dia sudah makan, sudah minum, perbanyak konsumsi air putih. Kalau bisa air putih hangat-hangat kuku ya. Yang kedua, perbanyak juga konsumsi buah-buahan yang banyak mengandung vitamin C. Kalau si Zian ini setiap hari aku kasih air jeruk dari jeruk yang diperas, dan ternyata terbukti efektif banget. Ini dia pileknya sudah ada 4 hari, dan yang paling parah kemarin hari pertama sama hari kedua. Ini hari ketiga dan hari keempat dia sudah mulai reda. Nah, selanjutnya berikan juga ruangan yang hangat. Apabila ruangan terlalu dingin, ini menyebabkan hidungnya lebih mampet kayak gitu. Selanjutnya, beri lebih banyak protein. Protein itu bisa kita dapat dari tahu, tempe, ikan, ayam gitu. Jadi, apabila dia tidak mau makan nasi, berikan karbohidrat lain selain nasi, bisa roti, bisa gandum, bisa sejenis tepung-tepungan begitu. Selanjutnya, mandikan anak dengan air hangat, karena dengan air hangat dapat mengurangi gejala-gejala hidung tersumbat, jadi anak lebih nyaman. Intinya, apabila anak sedang terkena batuk pilek, harus ditingkatkan daya tahan tubuhnya. Kalau daya tahan tubuh anak itu bagus, biasanya batuk pilek akan lebih cepat sembuh. Oke, mungkin itu aja yang bisa aku sampaikan. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum.